Ke rata ho dumedisa mmuwi sontaheng sena se molemo le momamedi hohle moo ebang ekaba le mametse ditaba tsena le le hana teng. Dumelang, re ntse re tswela pele ka ditaba tsena tse mona tsa rona tsa meya ena e hlophileng maphelong a malapa a rona le bana ba rona. Mme sontaheng sena ke rata ho ka kgutlisetsa balatedi ba ditaba tsena tsa rona morao kwana moo re la nna ra feta teng, le ho hlakisa tse ding tsa ditaba tse banyaneng ba batjha ba fihlang ka hara ditaba tse ha ba di tsebe. Jwale ditaba tse ke ratang hore ke kene ho tsona ho ka kgutlisa balatedi ba neng ba mametse ditaba tsa beke e fetseng tsa mme Mamokwena, hore re kgutle re menahane le mehlala morao kwa, hobane wa ka mosebetsi le lona ke mosebetsi wa hore re hlabolle bana ba Modimo, mme re ba bontshe bohlokwa ba hore ba fumane pholoso. Hobane lebaka la hore bana ba Modimo ba fumane pholoso le leng fela, ke la hore bana ba Modimo ba hlophiwe ke meya, mme meya re ka e bala ka ditshobotsi tsa yona kaofela, empa ho salang ke meya hobane ba be ba kgathatswa ke dintho tse ba sa di tsebeng. Meya ena e ke buang ka yona ke le mokoto ke meya e jwang? Batho ba ba ntse ba ipotsa nako ena kaofela, ba bang tjhe, ba ka nna ba ba le mehopolo e itseng hobane re bua ka baloi le meya ya matemona. Jwale ke rata hore ke hlakise hore na meya e re hlophileng hore be re tlo tla fihla ditemaneng tsena tse re neng re bua ka tsona le mme Mamokwena beke e fetseng. Hantle moya o fokela kae ditemaneng tseo? Bana ba Modimo, meya ya re sitelwa ka ntle ka moo, mme ha re sitelwa ke meya ho be ho sena letho le re ka ra etsang. Empa le ha o le jwalo, re be re phela hobane re na le tumelo, haholo tumelo e re nang le yona ko hobane re tshepile matla Modimo hore a tla re hlolela. Re na le tumelo haholo ho Modimo hobane taba ena ya moya o halalelang, batho ba bangata ba qeaqea, ehlile ha ba e nepe kapa ona ho e tseba hantle hore na hantle moya o halalelang ke moya o jwang, hobane o tsejwa fela ke batho ba kare ho ditemana tsa moya o halalelang. Mme jwale ha re qala re atamela ditemana tsena tsa meya boholo ba yona e batho re holang e re hlopha ke meya ya baloi. Jwale ha ke re
ke rata hore re menahane le mehlala, ke batle ho hlakisa taba ya meya ya baloi. Ke a kgolwa batho ba ileng ba mamela ditaba tsa Simone ha ne ke qala ho di kenya ka mona ka YouTube, ba ile ba utlwa hore na Simone meya e ne mo sebedisa ka tsela e jwang ena ya boloi. Re ile ra utlwa Simone ha re balla hore o kentswe jwang ka hara temana tsa boloi, a kenywa ke mamosebeletsi. Mme mamosebeletsi enwa ke mme wa kereke ya Sephiri, enwa a ileng a hohela Simone mme a be a mo initiata ka hara ditemana tsena tsa boloi. Simone o la bontshwa le yena, o la bontsha hore ba ile ba mo kenya tlhaka horopong le yena. Jwale taba ena e re tlisa mona hore boholo ba malapa e re tswetsweng ka hare ona ke malapa a baloi. Tse ding tsa dintlha ha re a tlameha ho ka di balehela ha re tswetswe ka hara malapa e bonkgona rona le bontatemoholo ba rona ba neng ba loya. Jwale taba tsena tsa baloi, bana ba Modimo, baloi ba rata ditloholo tsa bona, ke ntho e re tlamehang ho e tseba eo. Hobane boholo ba ditaba tsa baloi di senolwa ke ditloholo. Ha se hangata moo ka fumanang ditaba tsena tsa baloi di bua ke bana ba baloi. O fumana ntle le ditloholo nako ena kaofela. Mme bohloko ba ditloholo le bonkgona bona le bontatamoholo bona, ha ba se ba ba kentse tlhaka ena ya boloi kgoropong, hobane e pateile ebile ha e sitiswe ke letho, hobane kgoropo e fupere mofuthu, e dula e le activated nako ena kaofela, hore ke sim card ka hara phone. Mme ha hona letho le sitisang sim card hore e lahlehelwe ke signal, ntle fela ka ha re kene load shedding, mo re tsebang ha load shedding e se re wetse ho ema ntho engwe le engwe. Jwale tlhaka ya boloi ha ena load shedding, e dula e watla motjha o tjhele. Jwale bohloko ba bana ba kentsweng tlhaka tsa boloi, ha ho tle hore maphelo a bona a nepahale, e ka bang bana ba lesira kapa e le bana fela. Empa boholo ba bana bo fumanang ba kentswe tlhaka ya boloi ke bana be sale ba katuwe, ba tlang ka lesira ka hara malapa. Mme re tlameha ho tseba ntho, boholo ba malapa ba na le bona bana bana ba tlileng ba apere kobo e leng lesira. Jwale ha ba tlole, jwalo ka ha ke ne ke bontsha hore nakong yane ya kgale bana boholo ba bona bo ne bo pepelwa, ba ne ba pepelwa hae.
jwale o fumana di-midwives bapetisi ba ntse ba le teng motseng ono, ba dinese le bona bonkgono bana ba balo bane ba ithutile mosebetsi ono, bane ba tseba hore botho la bona ha o recruit ka molomo, o na le ditho tseo tlamehang hore o di fumane ha ngwana a belehwa, o mo initiated bonyaneng ba hae le batswadi ba hae ba sa tsebe, o tseba le botho lena la lona la boloi fela hore lapeng la Mokwena maneneng ho na le ngwana eo thwang ke Nthabiseng, mme e se le setho sa rona, re tla mmona ha dilemo tse di tsamaya. Ke dikarolo tseo tse jwalo ka ha re utlwile mme Mokwena a bontsha hore ho nae e ne e le moloi, mme ho la hlaka ho nna ha se ke mametse ditaba tsena e sa la fitla ka hara Change Radio a isa ditshwaelo ka leboteng la ditshwaelo ka mane ke ntse ke mamela ditaba tsa hae, yaba ke fihlelwa ke mohopolo le ho kopanyelletsa le tsela e seng ke tsamaile ditemaneng tsena tsa boloi hore le ha o ka batla ho tlile ho le jwang, mme Mokwena o fumane tlhaka ya baloi. Jwale ditemana tsena tsa baloi di tsamaya ka tsela e tjenana. O fumana ha bana ba hola malapeng e holuwang ho ona, bana bano e ba dithatohatsi tsa bonkgona bona le bontatemoholo ba bona, hobane ba se ba tseba hore bana ba hlwauwe ba tlotla ba sebetsa ditemana tsena tsa boloi ha ntse ba tla ba hola. Jwale ka nako nngwe o fumana hore haeba o hodiswa ke nkgonao le ntatao moholo, boholong ba nako o robala le nkgonao, ke re a tseba hore kgale kwa ha o tshwanela hona jwale re robalang re lahletse letsoho hodima motho a le haufi le wena. Kgaleng kwana nkgono nana le phapusi ya hae le monna molwana le phapusi ya hae, a re tsebe le ona a kopana ha o etsahetse jwang. Ka nako nngwe la ntse le phapusi le nngwe, o fumana mosadi molo a ntsana le bethe ya hae, monna molo a ntsana le bethe ya hae. Jwale ka hara malapa ka moo o fumana haeba nkgono ke yena a loyang kapa mme ke yena a loyang, o fumana ntate le haeba a sa di tsebe ditemana tseo tsa hore mosadi eno a mo nyetseng o tswetswe lelapeng la baloi, mme le yena o sietswe serotho. Ntateo, tshwarelo mamedi, o fumana haeba ditemana tsena a sa di tsebe, o fumana e le letawa lena le hlotseng. Kora ha nwele jwala mona, o nwa jwala hore e be blackout, o tla bona hape ho sasa. Ke tsela tse ba sebetsang ka tsona. Haeba a sa nwe jwala, ha se ntate a dulang lapeng. Haeba a sebetsa, le haeba a ka sebetsa polasi kapa a sebetsa kae, ke motho a ratang hore a dule mosebetsing, ha tle hae, o tla tla hae ha o thwa ke Christmas kapa ke Paseka. Le teng ha le hae mona, o bona motho a senang kgotso eo e kareng ha o mo sheba o fumana hore motho enwa le motho wa hae ba ratana, o bona ntate a tlile baneng ba hae. Ka tsela e bang ba sebeditse ka teng ka boloi bona ba bona. Empa o ka fumana ngwana e le ngwana moshanyana kapa e le morwetsana a ratwa ke nkgonae,
mme ebile a robala le nkgonae. Jwale ba bang ba bana ba be ba le lehlohonolo haholo hobane bana boholo ba bona ba tlileng ba apere kobo ena e leng lesira. Ke bana be leng hore ba na le tsela ya bona e ba utlwang dintho le ha ba le borokong. Jwang na ngwaneno le ha robetse, haeba motho a ka tla a ntsa le borokong, wa utlwa le di-footsteps ha di tla hore ho na le motho ya tlang, mme ngwaneno wa phapha. Esitana le ha o robetse le yena, le haeba o tsoa o batla ho nanabela thuana, wa phapha. O tla tswa ho yena hona o tlo bula mahlo a shebe hona o tsoa o ya kae. Jwale boholo ba bana bao ba jwalo ba hotse ba bonela bonkgona bona le bontatamola bona ditemana tsena tsa boloi, empa ba sa tsebe bona hore e be le ditemana tsa boloi. Ba bang ka lehlohono ho a etsahala hore ba ba bone le ha ba se ba tswa leboteng mono, hobane mokgwa bona ha se batho ba e ba modima mati. Ha moya o fitla a phunyelletsa fela le hona mona, ha hona le thola le ba thibang. Re na le bona bana ba jwale. Bothata ba bana ba kentsweng tlhaka ya boloi ha hotle hore ba fumane manyalo kapa maphelo a bona a matlafale, hobane ha se bana bo tlo fumana boholong ba nako ba rateha. Nako ena kaofela re dutse re ba sola, re dutse re ba bona jwang, re dutse a ka le a bona gona ho etsahalang ka moo ka leboteng la lona la ditshwaelo. Ke ka lebaka la tlhaka eno, le ha ba ka ba re ba ipuella ba beha mabaka, ha se batho be re ba nke ka tsela eno ya ho tshwana le bana ba bang ba Modimo, hobane ba ime ke tlhaka ena ya boloi. Ba bangata bana ba imetsweng ka ntle ka mona be baloi ba ba sebedisang. Ba bang ha ba na yona tlhaka ya boloi, empa baloi ba ba hapile hore ba ba sebedise. Jwale ke dutse tabeng ena ya bana bana ba tswang malapeng a baloi, hobane ho na le dikarolo tse ke batlang hore re shebisaneng ka tsona ka hara leeto lena. Haholo ke ya ntlheng ena ya ZCC, ke mo ke yang teng moo. Hantle ke fumane diqholotso ho tswa ho bakereki, le hoja ke ba jwetsitse ba bang ba bona hore ha ke mona ka bakereki, empa diqholotso ntse di hlaha ka mona le ka mona. Empa ha ke ditemaneng tseno hore ke qholotsehile ka baka la ho bona hore ke bue ditaba tsena. Ke ya ditabeng tsena ho ba bontsha lehlakore le leng, mohlomong ba tla phaphama, ba batlang ho phaphama ditemaneng tseno tse etsahalang ka hara kereke ya Sione, kapa tse tswang ke ba bang ba bakereki ba Sione, hobane ha se kaofela bakereki ba angweng ke dikarolo tseo ba bala. Mme jwale le mona ke batla hore ke bontshe hore na ha ke ne ke re ka hara kereke ya ZCC dingaka di teng ka moo, ebile ha se dingaka fela, le baloi ba teng ka hara kereke ya ZCC. Baloi ba teng ka hara kereke ya ZCC. Haeba ya hopola maloba, ke ne ke botsa ke re na
na baloi ke bo mang. Jwale letsatsing lena ke a le jwetsa re na le bona baloi ka hara kereke eo ya Sione. Jwale dikarolo tsena tse ke ratang hore ke le atametse ka tsona ke tsona tseno tse ntseng ke hlalosa hore na bana ba bangata ba ileng ba kenywa ka hara selekane sa boloi ba iphumana ba le dikarolong tse jwang. Maphelo a bona a lobokane hobane ditemana tsa boloi ha di dumele kapa hona ho dumella hore batho be leng hore ke balekane ho rona ha e se karolo ya ditemana tsa boloi ebe batho ba phethahetseng. Ba bang ba malapa ntse re a bona ka ntle ka mona ha re rata ho ka bua nnete. Haeba re sola hore lelapeng lane kapa re tseba hore mme wa moo ke moloi, ha o sheba ntate moo o fumana ntate ya thuthufetseng, empa o bona ntate nwa ana le baradi ba phaphameng, tshwarelo, ba sebetsa mesebetsi e hlamatsehileng, banna le basadi ba tswetsweng ke monna moholo eo. Empa ha o sheba ntate bona o fumana hore ntate nwa o na le mathata e re sa tsebeng hore na re ka re ke mathata a tswang kae. O borokwana. Ha o thwa motho o borokwana, la o bua le yena mono e ka re ha o utlwe ba ntsa utlwe. Ha o bone motho a mahlahahlaha, o bona motho fela o bonang hore o apesitswe jase o sa tsebeng hore na e metsi kapa e wetswe ke lehlwa, o imetswe motho eo. Empa ha o bapisa motho yo le molekane wa hae, o fumana molekane wa hae a le mahlahahlaha, le mme a matjato a kenyang topo kapa high heel a hatelang hodimo a phaphameng. Empa ha o sheba molekane wa hae e le monna wa hae, o fumana wena ntate wa Modimo ka nnete ha a tshwanelwe ke tsona ditemana tsa baloi tse. Ba bang o ka nang ka hore ha phela hantle, ho na le ntho e shotang, o a be a thothofaditswe hobane ka nako nngwe o a be a di bone ditemana tse, jwale hore a seke a bua ba mo kwala molomo. Jwale dikarolo tsena tse ke le ballang tsona, le ha o kena ka hara kereke, o fumana re ntse re na le batho bao ba dibopeho tseo tse jwalo. Be ntseng re ipotsa hore na batho ba ha ba hlaphohelwe bothata bo kae, ke eng ena e ba tshwereng. Jwale ba be e le disebediswa tsa meya ena. Jwale ha ke re ke fumane kgolotso kapa diqholotso, ba bang ba ntetsetsa hobane dinomoro tsa ka di teng moo, ha di a patwa. Ba bue dipuo tseno tsa maroma le mafura, ebe ke a mamela na ha ke motho a ileng a tswalwa ka tsela se le jwalo ka batho ba bang. Ke a ba mamela batho ha ba bua le nna hobane seno ke thuto ho nna. Ho na le letho le ke tlo thola ha motho a bua le nna, la ka ba bua halefile, a buella moruti wa hae, a buella kereke ya hae, yeo ya tlo buella moruti wa hae kapa kereke ya hae, ho be ho na le letho la le tsebang, mme o tla tshwela hobane ba bang ba tla o tshepisa le hore ba tla o bolaya, ba tla o tshepisa le dintho kaofela, ba o tshepise le bohlanya, ba o tshepise ntho tsena kaofela tse ke keng tsa etsahala hobane nna ha ke motho wa motho. Ha hona letho le tlang ke tsalla ha re tla ditemaneng tsa boloi. Haeba ba tla o mpolaya, yes,
ka nna nka sethunya wa tlatsa nthunya wa pheta morero wa hao, empa ha o tla temaneng tsa boloi lebala ha ona letho le tla nketsahala nna. Gale ke mema baloi bona ka re baloi ba itsebang hore bona ehlile ka nnete ke baloi bana ba haesale. Ha ba ona le thokolosi tse 10 ka nna di romela di le 10 di le jwalo. Ha ona le a le mo ha ke ikotle sefuku, ke leka fela ho le bontsha hore ke tshepile moya halalelang hobane o ntshepisitse o mphile le dihlomo. Ha ile karolo tsa boloi tsona lebala baloi lebala ha ona letho le le tla letsa ho teng le tla tshwara ho teng le tla tshwara. Jwale mona ke tlo le kopa bana ba Modimo hobane jwale ke a kena jwale ha ke etsa tje e se le ha ke kokotile ke tla utlwa hore na ke a bulelwa kapa o tlang ka sebaka ke jwale ke a kena ka taba tse ke tummeng ka tsona tse ke di romileng ha ke sa tjhetjha mo ke yang ke tla utlwala hona haeba ke tjhaisa le bota o tlang ka sebaka ke. Jwale taba tsena ke ema tjena hobane meya ka ntle ka moo nnete fela meya ya matemona e batla e fapane le meya ya baloi. Meya ya baloi ke dithokolosi, ke dithotsela, ke merubisi, ke bomankgane, ke dinonyana. Kore dintho tsena kaofela tse sale re di utlwa ho tloha ka 2012 ha re qala re fumana mapaki hore na meya ya baloi ke meya ya mofuta o jwang. Jwale meya ya matemona ke meya e matla haholo e laolang motho ho tswa molokong, bloodlining ya dinoha tsena. Dinoha tsa metsi tse re buang ka tsona hore batho ba rapela dinoha ke meya ya matemona eo. Jwale meya ya matemona e phela ka madi a batho. Meya ya matemona, meya ya matemona e phela ka madi a batho bana ba Modimo, kapa e tsoselletswa ka madi a batho. Hobane ha re bona batho ba ishwa e bonno tseba hore ka hara batho bao ba ishwang obe o na le meya ena ya matemona, bloodline e be le teng ka hare ho batho bao, ke yona e tlo lata batho bao bana ba Modimo. Jwale nna nkabe ke rate ho bua dintho tse senang mapaki. Nako ena kaofela ke rate hore mapaki a nne a hlahelle. Jwale mona ke batla ho tlo bapisa ditaba tse ntseng di hlahella. Jwale ha ke tlo lefa ditaba hang ka nako e nngwe. Jwalo ka ha ke qadile ka taba ya meya ya baloi, ke leka ho bontsha hore baloi ka ntle ka mono ba bang ba bona ha se dithokolosi fela, ba bang ba na le ditshwene, ba bang ba palama ditshwene. Re hotse tshwene matha ka ketane, batho ba Qwaqwa ke re la tseba ho tshwene matha ka ketane, ebile ba bang ba tseba hore na tshwene eo ke a mang. Ke ditemana tsa boloi tse tshwene baloi ba e palama, baloi ba palama tshwene ha ba ya malapeng ba lo hlekefetsa malapa a bo rona. Jwale dikarolo tseo kaofela tseno tse ke lekang ho bontsha hore na baloi
ke batho ba sebetsang jwang, ke tlo di bapisa jwale. Mme ha ne re ntse re mametse Simone o la bontsha hore bona ha ba je dijo tse jwang ke batho. Mokgwa bona ba ja dijo tse betseng kapa dijo se di bodile, ha di qala di bola se di na le bolelenyana. Ne a bona dijo a ke ha se di aparelwa ke bolele ba ho bola, ba ja dijo tse jwalo. Simone o na re jwetsa hore lapeng habo ba nona robala ka ntle tlasa sefate sa morara moo, ba ne ba mo fa plate o na e tlohela moo. Matsatsi a mararo, tsatsing la boraro ntse di phaellana akere a ba di nkiwa dipata kapa o di tshela skaftineng, o qalella ho di ja. Jwale letsatsi le letsatsi wa ja hobane ha sa bokelleditse di-plate tseo, ho sona le plate ya Monday to Friday. Ha tlo qala ho di ja kaftini tseo kapa skaftini sa tshelang dijo tseo ka hare, wa tseba yena hore na o di sota jwang, o di arola jwang. Tsena tsa tlameha hore a di je letsatsi le letsatsi, empa o ja dijo tse bodileng. Jwale ha o tla o tlo mamela batho bana ka hara ZCC, jwalo ka ha Mamokwena na re hlalosetsa hore ho na le nako e banyane ba ja dijo tse sa tlamehang, tse sa tshwaneng le tsa rona. A ja papa ka mabele. Le ra utlwa mme Nthatuwa ha re atametsa hore o jele papa ya mabele almost for 2 years. Seno ke sesupo sa ho bebofatsa weight ya dijo tseo di jang le hore e bulele moya ona hore o tseba ho sebetsa ka hare ho wena. Ke bua ka moya ona hobane se ke hlakisitse hore kereke ya ZCC e tsamaya ka lebane la Kgotso Sethuntsha. Mme Kgotso Sethuntsha ke motho a neng a le kgahlano le moya o halalelang. Jwale seno ke sesupo se re supetsang hore kereke ya ZCC ha iyo ditemaneng tsa moya o halalelang. Ke kereke e tsamayang ka modimo wa bo Engenase, ka modimo wa bo Edward, ka modimo wa bo Ramaruni. Ke yona tsela fela e ZCC e tsamayang ka yona. Jwale ke tlotla ke le mamedisa hore na ditaba tse buweng ke mme Nthatuwa le ditaba tse buweng ke Mamokwena ha di nyallane na. Jwale bakereki ske la nsola mona ha re batle nnete mo e dutseng e le teng. Re tseba hobane ba bang ba bana ba bo rona ha ba di tsebe ditemana tseno. Ba ya ka hara kereke hobane ba re kereke ya pholosa, kereke tla o fa mosebetsi, kereke tla o fodisa malwetse, kereke tla o fa matlhonolo, modimo wa kereke o tla etsang o tla etsang. Empa ka nqena le rona ba dumetse ho Jesu Kreste ha re tsebe ho ka hapua ka leshano. Jwale ntwa ya rona le meya e hana moo hore ha re ske ra hapuang re tliswa ka nqena hore re ba makgoba a kereke. Ha re tsebe ho ka ba makgoba a kereke. Nnete yona e se le haufi le hore e tswe, le hosane e ka tswa e tswa la ema le ho makala hore e bana ho tla ba jwang jwale, hantle ho bua kae kapa ntswa kae. Jwale ha ke etsa tjena ke batla ho tlo le atametsa, empa mona mo ke batlang ho ya teng ke nnete ba bang ba ile ba utlwa, ba bang ha ba ka ba utlwa ditemana tsena
tsa dikholotso, hobane dikholotso bonnete fela ke dintho tse teng, mme ha se dintho tse re ka ra dumellanang le tsona hore re di amohele ha bobebe jwalo fela, ebile re sa ka ra tloha re memme batho ditabeng tsena tsa rona, hobane ho tla motho e mong le e mong ya utlwang hore ditaba tse di tsamaya le yena kapa ha di tsamaye le yena. Jwale ntho e ke e batlang, ho na le ntho e ke e batlang mona bana ba Modimo, e ke batlang hore re kene ho yona, e qadileng dikholotso tsena tse ke buang ka tsona. Jwale ho le nnete ya ditaba ke yona eno ne ke re tse ding tsa dintho ha se dintho tse bobebe hore batho ba bang ba ka di amohela, hobane batho ba bang ha ba amohele ha bonolo ho sena mapaki. Batho ba batle hore mapaki a be teng, kapa o ba netefalletse hore na wena ke eng e o e boneng kapa ke eng e o dumelang ho yona. Jwale ke batlana le karolo ena e qadileng dikholotso tsena, jwale ke ne ke beile ka bohaufinyana e se intahlehetse. Kgotsong Matjhentjhe Radio, thobela ke a le dumedisha Matjhentjhe Radio ka moka ka mara kopi ya Matjhentjhe Radio Gauteng. Ke a le dumedisha ka moka ke mara bo papa yo a bolelang yo ke Raymond Rammalo maslaga Tzaneen, ke tswa Tzaneen, a re ishu Tzaneen. Ntate Mokoto ke Matjhentjhe Radio, ke a kwa mo content polelo e ngwadilweng e bolelang ke Mmamokwena, ya e tlhalosang gore o tsamaile leeto la gae ka mo kerekeng ya ZCC. A tlhalosa clip e nngwe ya segale tswileng ya e ngwadile gore Mmamokwena o fuwa bongaka kapa kereke ke lekganyane o phela ka gara Mmamokwena. Ke e bona this issue Mokoto ditaba tše Mmamokwena a di bolelang tše ka kereke ya gage, leeto la gage le a le sepetšeng. Ke be ke kgopela gore Mmamokwena a emise go tla mo studiong sa gago, a batla dikarabo, kgopela dikarabo mo go wena, ka re kgopela maele. Mmamokwena ke be ke kgopela gore kereke lena le e tsenang ya ZCC e seke ya le doubtisa kore la ba le doubts ka gare ga yona. Tsenang kereke ya ZCC le ba le mangolo a lena le rapele taba ya moya selekane le ZCC eo ke ya lena e Mmamokwena. Ena tswelang pele le re ra efang kwa kerekeng ya ZCC, re la bomma ba kereke, bomma ba seaparo ba kerekeng yelo ka mangwalo. Taba ya go ya ko studiong sa Ntate Mokoto mama emisang go ya, ke kgopelo e ke le kgopelang yona ke le Rammalo, ke le Raymond from Tzaneen. Dipolelo tše dintšhi tša go bolela ka lekganyane o bola batho di ya bang bjang Mmamokwena. Ke ne kgopela re lena le ke ntšhe ka ra dipolelo tša mfutong, le tšwe ka re ga tšona mama lena le ye ZCC. ZCC le ile ka pitšo ga le aya ka tsela ya mang le mang ko ZCC. A re masione ka moka botle, masione a nnete a batla le seatla. Ntate Mokoto e ne ba kgopelo ne ke ne go e kgopela le ntshware go bolela bjao ditaba tša Mmamokwena
ke a di kwa Hello. ke nna mosione le nna ke moswa ke sa le moswa so taba tša sione taba tša moya tša sione ke a di tseba mme Mokwena ge a nyaka go tseba ditaba tše re ka tlhoka ka tšona nna le yena ditaba tše ra kgothatsana ka tšone taba tša moya mo ZCC ke nna motho wa moya mo ZCC so ke be ke re Mokwena ke tšwang ka mo gare ga ditaba tše tša go bolela ka kerekeng le mo radio station sa Change Radio. Nomoro tšaka number phone tšaka ke 079 457 213 079 457 2138 ke nomoro tšaka tše re tla tlotla ka taba e Mokwena ke romile ke moya gore ke le kgothatse ke le kgopele pololo e kereke ya ZCC sa e bolae batho kereke ya ZCC ga se kereke ya madimoni kereke ya ZCC ga se kereke ya satanism ke kereke ya go rapela Modimo amen taba tsa ngwana bo rona Raymond tswa ka lefatsheng la Tzaneen kala go na le se tla o makatsa ore Raymond o rongwe ke moya tla kgalema Mokwena le ho thiba Mokwena gore a tle ka studio sa Mokoto jale bona gore netefaletsa le ho re tiisetsa gore Mokoto ke morumuwa le yena nna le Raymond re a tshwana Raymond o rongwe ke moya wa bo papa Engenase le bo papa Edward le bo papa Ramaru gobane a hlaloso gore na ke moya ofe ba re a tseba gore Sione e mong le e mong ha re rongwe ke moya ofe o mo jwale ha ke tsebe gore na mme Mokwena maikutlo hae ke afe ha ke so taba ena le wena ke ka mo phara nna ka yona gobane o ikutlwetse yena o yena fela gore na o tla utlwa kgoeletso kapa o tla fela a tle ka studio sa Mokoto nna ke le Mokoto palame Gauteng bata ka lebelo e phahameng le jwale ha ile mona Raymond a rongwe ke moya o romme Raymond moya o matla ya ka Raymond mme moya ha o le matla ha ke le Mokoto ke re ke rongwe ke moya o halalelang kwana moya a o kobetsa ha le hore moya o eme ka maoto ho ka thiba moya ona o sebedisang Mokoto hobane ha moya ona hore Mokwena se ka tla ka mo hore netefaletsa hore Mokwena haeba leeto le la le tsamayang la ZCC le ka mohlola Mokwena o tla amoela mme ha Mokwena a amoela go tlo latelang ka mora moo jwale hono se ntse le sesupo sa hore ntwa e kgolo e re keneng ka hare ho yona ya moya se ntwa ya nama le mana ya moya
hobane meya e ke buang ka yona ke meya e kotsi haholo haeba motho a sa fumana pholoso. Hobane ha o sa fumana pholoso e tla o kakalatsa meya ena, ya bolaya meya ya bolaya ya underworld. Meya eo ka nna bapalla ho yona ke ka ho bona le batho ba e sebedisang kapa ba sebediswang ke meya ba le matswalo, ba sa rate ho ka ikamahanya le batho ha ba bua ka pholoso, hobane ba tseba hore meya ya hlantse ya bolaya ha e rosa, hobane bona ba kene ka hara selekane. Ba bang ba bona ba tseba, ba bang ba bona ha ba tsebe. Jwale e ke ratang hore re hlomphe Mamokwena ka yona, bana ba Modimo. Ke kopile beke fetseng ka re ha re emiseng ho tlepetsa Mamokwena ka majwe, hobane mo ha re sebetse ditaba tsa rona, re sebetsa ditaba tse mokoto a di romeng, ha se taba tsa rona tsena. Haeba mokoto a kopa hore re tsamayeng tsela mmoho, ha re ananeleng seo, hobane tsela le etsang ka yona ka mane ka leboteng la lona, le nhlodisa ditaba kapa le thibela moya o halalelang hore o le tataise ka hara leeto lena. Ditaba tsa Mamokwena ya ka nna di tlameha hore re phetheleng hantle. Ha ke dumele hore Mamokwena o tla thijwa ke Raymond ka seprofeto seo sa hae. Mamokwena o palame ka hara o mo turning back na maya palame. Ha o ba ntseng ba qholotsa, tsamayang lo jwetsa moya ono wa lona hore koto a re Mamokwena o palame aya teng. Ko hobaneng ha mokoto a re Mamokwena o palame na le taba. Mamokwena o la nromella molaetsa ka mora hore Raymond a nna a bue taba tsena tsa hae, empa a sa arabele Raymond. Jwale nna ke ne ke hopotse hore Mamokwena molaetsa ona ha o kena, e ka nna ba o arabela Raymond, athe a arabele Raymond. Jwale molaetsa ona be ko tshwara ke tshware molaetsa ona tle ke tsebe ho bapisa ka ona. Ha re ke re utlweng hore na Mamokwena o reng molaetsa. Kgotsong hape ntate Mokoto, ya thaba hape o kena hoseng ha letsatsi. Ke dumedisa basebetsi mmoho le wena, le ona Matjhentjhe Radio e kalameng le ona ka tereneng. Ntate Mokoto, ke rae ba re Modimo o motle, Modimo o motle all the time. Wa tseba ha ke le mo studio ho wena, o njwetsa ka thaba ya ZCC ka thokwa fika patso, wa re Mamokwena a ko e batlisisa taba ye ya ZCC.
ka ba ka re ntate Mokotlo ke ile ka utlwa ano bua ka thaba eo ka ba ka ba le potso ka kwa ka ditshwaelo wa ka ditshwaelong ha ke kene ke a mamela fela e tle fihla nako ya hore ke tle o hlalosetsa ka thaba eo fela ko etse dipatlisiso maobane ha ntse ke dutse hoseng ka bo 2:05 nthina ya ntlela ke Haimane ho na le ngwana ka kwa wa moshimane ya nthusang ha ke le hae maybe o kgona ho etsa bo ditupunyana bo e ile ka re ho nna ebile a nwele mem wena tswadi ya ka wa tseba mola ho na le thaba ya sione ntate le kganya ke re ka o mane ebile fela nenyana ne tshwara sona o ha re tswa re ya tswa ho na le strata ka right sianyolo wa tsebela ha o le mo bona thabeng mo o mem kwena ke bona wa bona mo ebile gantsi ba mo sheba se sheba ke ha tsena ke bo mem kwena shebisisa hle mem kwena e gantsi mono gantsi maobane mse ke re hai anke ke botse ngwaneno o ile ka njwetsa ntho e nngwe e ke sa kang ka itlwisisa ene ntate Mokotlo ke ile na waipu kwa ke founela ngwaneno ke mmotsa ke a mo founela le jwalo he mora mengwe ke Haimane ke kenne mona programmeng ya ntate Mokotlo ba kile ka mo sendela di-clip ngwana wa ka ona ba hlokallwa ke mmabona ene e ka re o thotse moya bona wa jwalo ka ngwanelwana re o possessa bashimane o robala le moshimane letsatsi le iwane le leng ha sa mo batla ngwanela o tšhentšha basadi kgwedi le kgwedi ka baka wena ngwanaka a ko mamele taba tsa ntate eno nna ke bone ka moya o yetetse wena ha ke fihla mehlae mosadi o teng ke rene wa ba pepisa ka fela a qeta ba pepisa wa balala ke re a ko mamele mamela jo me amkwena di a tshosa ntho tse ntate Mokotlo o tšhentšha basadi kgwedi le kgwedi ene kgwedi eo ha e tswa mosadi ya teng tswa kampa jwale ke a mmotsa maobane ke wena ngwanaka a ko nqapisetse ka thaba ena o no njwetse mara ka se ke ka e kenya koptu o re ya mema Mokwena e teng mono ebile hore ke be ke fihla mo fela nke se mention mabitso a batho ke ne ke ile le mme ya kenang ke ra ke yona ya lona a re ke mo feletse ho ya moo ke re a re mema Mokwena hai tete kganya lona le matla a ke sediba moo fela ho na le naledi ya ZCC ke re mpho le se vile ke le buile fela modimo tla mo sireletsa o re ya mema Mokwena ebile go a tseba ka nako ile go ditsa go feta ne bile ke le hae ho ntse o thwentate o retluwe moo o na retletswe polasi diba seo mara ene le modisana ke re ke a hopola ntse o thwentate thabeng ya mema Mokwena ke hona moo na le ya ZCC ile hona nna ke tseba ka mahlo ke o re o mema Mokwena e nngwe taba ke ena ka sediba seo ho ile ka haya bo mme ba 7 le bontate ba bararo ba ya sedibeng seo o tseba go batho bao kaofela ba ne ba theowe ba robeile a re mong robeile loto e mong gaoile letheka e mong letso a
re ba le 10 jwalo. Ke re jwale ba ba theola ka nthabeng eo, a re ho ile ba bitswa aeroplane reng ha motho a kula mo qoqwa Manapo a fufiswe ho isiwa Bloemfontein. Ke re a re ya ema mono batho bao ba laetjwa ba robeile bothene ba bona. Ke re wena ngwanaka ke re wa tsa ntho e nako ne o njwetsa yona ha nka ba ka nkela hloohong. Ntate Mokoto itse ha bua jwale ntho e mfihlela maobane ke rae man ngwanenwa o ile ka njwetsa taba ena. Ke re anaka taba di ngata. A re mema Mokoena nna ke ya e tseba naledi eo ye moo bile ho na le sediba ya sa ZCC naledi ya ZCC. Ebile ha o ya moo mmele ke ile le yena a re ho nna pele o e ga re a rapela a qeta ho rapela ha lahlela 5 ranta ka moo ka sedibeng. Ha re qeta raga ho tswa ho wena o nkile 2 liter o nkile 5 liter ha o qeta o tla theoha. Ke re Tate Mokoto hanyane ke a ithola tabeo o itseng ke etse research. Ai modimo motle ntate, modimo motle ka mehla le matsatsi. Ke a leboha ntate le Matjhentjhe Radio ke kgotsa. Tseo ditaba ha nna ke ne ke hopotse hore Mokoena o tla arabela Raymond tse kereke ha e bolai, kereke ha e na ha re so bone ka mahlo ke ditaba tsa semmuo tsena tse ka tsona. Sediba seo se thabeng ya Sione e ka fika patso kwa mo seo o le emetse. Jwale potso ke hore na re a utlwa hore ho la fumanahala ntate wa Modisana thoko ho sediba seo a re tlu. Mme thaba eo ke thaba ya Sione ya ZCC ya naledi e qwaqwamo. Ha e felle fela mono taba ena. O re ngwanenwa ya tlwaetseng Mokoena o la feletsa mme e mong wa Mosione ha tla bona ditemana tse. Tshwarelo. Mme ha ba qetile ba lahlela 5 ranta mono ba kgametsi ho latella ditaelo tse banang e ba ile ka tsona kapa mme eo ne ile ka tsona moo. Ha e felle hape fela mo o re mme Mokoena o na le bomme ba supileng ba neng ba ile thabeng hana selemo le bontate ba bararo ba 10 kaofela batho bao. Mme ha o thwa ho la nyolwa helicopter ba ba laitjha ho ba isa Bloemfontein. Hono ho netefaletsa hore ha hona koloi kapa ambulance e ne ka fihla sebakeng seo se ba wetswe koduwa ba le ho sona ho sediba sena se leng teng. Ba rojuwe ke ditho tsa mmele ya bona, hona ba tlotse dipehelo
le melawana ha o fihluwa kae ke re sa e tsebeng eo, empa e re netefalletsa hore ho na le sebata se phelang ka hara sediba seo. A ke re tleng ka lehlakoreng le leng ka mona, re tle re utlwe hona ditaba tse ha di nyallane na. Ke kolobeditswe ka 2006 7-8 ka 2008 ntse ke tsamaya leeto leno la hore neng ho so itswe ke ske ka ja phofu ya e tshweu. Ke nkile 2 years ke sa ije, ho thwe ke na le moya ke tlameha ke o phethele. Ya ba ke nka 2 years ke ja papa mabele, ke sa je nama, ke ja di-veg le bese. 2 years O phethela moya, ke ya moria, ke kgutla ke etsang dintho kaofela tse no ke di etse ka nnete, moya o buleha. After 2 years o so ba le bane le wena? Se ke ba le bane le nna. Tate Mokoto ke ile ka sebetsa a ke tsebe na ke reng, empa he ha ke qetellong ya ditaba tsa ka o tlo utlwisisa na ke ntse ke reng. Ha ba ke a sebetsa Ntate Mokoto letsatsi le letsatsi, ke a sebetsa nkebe ka ya kerekeng ka kgutla ke sa thusa batho, mohlomong 4 kapa 5. O so ba bonela batho ba? Eya ntate, le bona ke ba jwetsa ditaba tsa bona. Eya ntate. Ya ba ka nnete ntse ke kena ke tswela pele. Ka 2015 ebe le bone le leng re le Mpoho ke mona meketeng ena e etsuwang ho hlabuwang kgomo. Ha ke le Mpoho mono o tla moprofeta e monna ha fihla ho nna hore Modimo a re ho jwetse o ntsa bona hore o batla ho tswa kerekeng, and ha o ka tswa o tsebe hore yena ke ya bo monare, wa e hapa o molato, wa e lesa molato. Empa ka nako eo o no sona le yona mehopolo eo? Ne so biteng ho hang e leng hore o na profita ntho e santseng e tla ho wena ke so bile ya ntate, ebile ke so inahane. Jwale ditaba tse kaofela di etsahala o le kae? Ntse ke le Lesotho. Di etsahala o ntso le Lesotho? Ya ntate. O no kereka Lesotho Maputswe? Ya ntate. Hana e ho kae Maputswe kereke ya bona? Ha o le lwa le mona o theosa? Ya ntate. Hona mo. Okay, ke a bona. Ya ba moprofeta enonong hae ke nka fela taba ya hae hore ke o itse ke tlo tswa kereke, ke tsebe na ona reng. Ya ba nna ke tswella pele ka ho kena kereke, ke etsa dintho tsa ka. Letsatsi le leng ho thwe ke ye Sedibeng ke lo kgametsi, ene ke skebe ka tsamaya le motho, ke tsamaya ke le mong ya Sedibeng moo. So kae Sediba se? Sediba sena na se kae ha o le ha mathata. Ka tlase ka kwa? Ya ntate. Ka nnete ka be ke tsamaya ke le mong. Ha ke fihla Sedibeng mono ke tla ke khumama ka nnete ke rapela, ke tshwere jaeke ya ho kgametsi ka mona, ke tshwere 2 liter. Fihla ke kgametsi, qeta ho kgametsi pele ke kgametsi Ntate Mokoto ke ka lahla taba tsa ka. Ha qeta ho rapela ke itukisetsa ho kgametsi, nako e ke reng jeke ha ke beya ke re ke sediba se runyang fatshe. Se a kopola. Se etsa ka re metsi a teng a bila. Ha ke beya jeke ena mo, metsi a teng ke hare a bela haholo ka sekgahla jwale. Ka sekgahla a itshela ka jekeng ka mo. Ntate. Ke tshoa ke tlosa ke beya side le leng. Ha ke beya mo le teng ke ha etsa ntho e tshwanang. Ka qetetse se ke tshuile hore ebe jwale ho etsahala mo. O mong ka nako? Ke mong ka nako eo
ka nnete ka foster ho akgantsa etsa jwalo ka kgaya ba ke tlatse le tlatsa nthwene ke itshwereng ha qeta ba ke sa hetla ka tsamaya ho no thile o ska hitla ke letswalo fe la ho jwale ke bone ntho ke sa tsebe na ho no etsahalang ka moo ka sedibeng empa metsi ana ka mmala a le jwang hantse a bila jwang a ntse a tshwana a tshwana ha bontshe ditshila tsa hore a ntse a tshwana ntse le metsi hantle ka be ke tsamaya ka nnete ha ke fihla ya ba ke kerekeng ka utlwa hore ke kgathetse ha ke kerekeng ka la hosane ka kerekeng o ile le metsi ana hae ke ya le metsi ana ho no thile o a khutlisetse kerekeng ho ba lo rapello jwale wena wa lo robaletsa lo ha ba re same day wa ise nako ngwe le ngwe wa kgona wa isa ya ntate ebe he ke isa ke nka ke isa kerekeng ha ke fihla kerekeng ha qala ke fihla fela qeta ho haswa ke so dule lefatshe ya ba moprofeta wa tla hona a re ho nna modimo hore na ke mmone ke lebane lena le tshwana jwalo hona a re na hore na ke mmone ka nako nna ke bone metsi etsang ha rone ka ra ke tsebe na ke tla reng fela ke bone mohlolo ha ke kgametse a re o re ke nna ka sebele ha re o re ke nna ka sebele le bone le o re modimo o re ke yena ka sebele le kganyana o re ke yena ka sebele a neng a le moo hobane modimo wa Sione ke ntate le kganyana ya ntate ka mantswe a mang motho a neng a le moo sedibeng ke mang ke yena ka sebele ka nnete ke nwa metsi ano ke ano tate Mokotone ke profeta jwalo ka lehlahe ka morao ke nwe metsi ya ka morao ro nwe metsi ka morao ke nwe metsi ano ne ke profeta jwalo ka lehlahe batho bana ka nnete ba o batla moo teng ba hona taba ya ba ya feta ka tla Gauteng ke tseo he taba tsa mental bua ka sediba boholo ba Masione ke batho ba phallelang ke batho ba dinoka hono ke sesupo se re netefalletsang hore ke ba mo ratelang ka Thatua ore ka morao re fela a nwe metsi a wa sediba ke ha profeta jwalo ka lehlahe ke palame thaba ya Mount Oxos ha lo hlwa thaba sia fika patso mme ka hodima thaba ya Mount Oxos ke mona o ke ka fumana didina tsena tse tharo ile ho etsahala ha moya o halalelang fela hore lekgowa lena le ne le mmema hore ke kenye matsoho a ka ke hohle sedibeng sena se qalang ya ba ha moya o halalelang o mpitlela wa latola hore ke a thetse le wa thetsa metsi a sediba seo sa pele ka kena ho sediba sena sa bobedi jwale didiba ka sekgowa
ho atile hore ke di-energy points. Mme di-energy points tsena mona mo re reng ho na le matla. Ke matla e re senang bonnete ba ona hore na ke matla a jwang hobane nna ne ke sa tsebe letho. Re di ba ho na le matla ya beng ba ona se ba tloha ba tla hore re sebeditse hampe wena ha o ro kenye maoto sedibeng sa rona mme o kile matla a rona. Jwale ke mo research ka e qadileng teng ke lelekise o ka tseba hore na ho etsahalang ka hodima thaba. Jwale ke a bapisa jwale sediba se ke keneng ho sona beng ba sona ba itse ke nkile matla a bona. Tlase thoko ho thaba ena ya Mount Oxus fumana thaba ya Sioni ya ZCC e nang le sediba le yona. Fela ho retluwe motho thoko ho sediba moo. Mana moo sedibeng bomme ba supileng le bontate ba bararo ba ile ba robeya ditho tsa mmele ya bona, ba ile hana sedibeng moo. Jwale ha re tsebe hore na ba ne ba tshwereng e ileng ya ba qabanya le matla a sediba seo. Ha ka nqena Menthatua a re seprofeto se ile sa tswa hore a ye sedibeng tlase ha mathata kwana Maputswe ke dibaka tse ke di tsebang tseo. Mme ha a fihla sedibeng seno ke ha serunya se qalella ho bela, empa he ka lehlono la atleha ho kga metsi a ya le ona kerekeng. Le bane la mo tlela hape la mo tsa hore modimo roko o tsa ona o mmone na. Re ka kopanya di-dots ditabeng tsena kaofela tsena tse etsahalang. Mme jwale ditabeng tsane tsa Simone tsana bontsha hore ba ja dijo tse bodileng bona hore ba tsebe ho tswa meleng ya bona ba ilo loya mahlo. Bona jwalo ka ana kgona ho phethola toba, a kgona ho iketsa dintho tsena kaofela. Ha se dintho tse ka etsahalang tseno le hore moya ono o ame o bo sebetse ho sena ditaelo tseo di latelang o ntso ja pizza. Di tsamaisane le ditemana tseo. Ha re sheba batho ba keneng diahelo tsa ho sebelletswa moya kapa tsosa moya wa ledlosi, ba phela ka ho habola sethoto, ba phela ka ho khapa, ba phela ka ho peita. Ho na le dijo tse ikgethileng tse special tse ba di jang. Le ha o sheba ka Sioni Menthatua hore lemo tse 2 kaofela a ja papa ya mabele le di-vege fela. Itsa dilemo tse 2 trial e fela ya ba o laelwa hore a ye sedibeng. Ha a kgutla sedibeng a qeta ho nwa metsi ano sa hlwekile a kere moya wane ke ha o kickstarter, ke ha profeta jwalo ka lehlaka. Le bana ba thuelang ba dula diahelong bo ma 6 months bo selemo ho ya ho ile ba bang ba bona. Ha se ba ba fumana hore moya ona o tswile wa sebetsa ka hare ho bona, ke hana ba tla ho parola jwale ho thwa ba qetile ba ka ya lapeng ba lo phusha ditemana tseo tsa bona.
le ka moyeng ka diahelong tsa moya ho bomme bana ba moya ba dipheka le dituku ke ntho e tshwanang. Mme wa ka ho fetile ditemaneng tseo ba dula le bona bo ma 6 months tse le mokhapo e le sepeiti le mokhapo e le sepeiti 6 months kaofela hore a tsebe ho bebofala a be light. Jwale e tare ha o tsoswa moya wane wa hore a profite se ba mo fa se thutsela sa ho profita tla se tsebe hore se profit ditemana tse bang kaofela tse re tlo tla qhekella ba ke mesebetsi batho ba hloka puso ka ntle ka moo bangata batho ba hlokang puso. Taba ena ya ho sebeletsa meya e feletswe ke nako, batho ba rata kapa ba sa rata e feletswe ke nako. O tlo ba bona ba bang ba itshwella fela matemana sa hana ho so sa kgona hore a sebetse ka bona ba bang ditloholo tla tswa batho bona re shebile le ka le balla ditemana tse tlo tswa re tlo di bona ka mahlo. Batho ba tshwerwe batho ke makgoba a dikereke ke meya, empa ka nqena ba re ba sebeletsa modimo. Ha ona modimo ditemaneng tsena. Ha re se ra tswakang modimo ra mo tswaka re a utlwa hore hona le modimo wa bo Engenase le bo Edward le bo Bramarumo. Medimo ana e mengata ka ntle ka mona e batho ba e sebeletsang. Rona bana ba modimo ba tsamayang ka moyo halalelang tshwana le dipolitiking ke di-political party tse ngata fela ka ntle ka moo tshwana le dikereke le tsona na le ba nang le di-mandate tsa bona ba yang moo ba yang teng. Le rona re ke bona re tla emela bana ba modimo le rona, empa bana ba modimo ba fahlu le dula le qhekellwa bosiu le motshehare ke meya. Kale ene ka tswa kong noma Mokwena o tlatla bana ba modimo noma Mokwena a tlo shwa a bolawa ke meya a tlo etsahala o tshepahetse Mokwena ha moya o halalelang o mo kenya ka hara terene. Na ke ba e palama terena hana sa utlwa moya ha o bua le hobane moya wa bo Engenase le bo Edward o romme Raymond hore Raymond etsa Mokwena a se hlotse a bealo la high school sa Mokotlo a re phapane. Ha ene ba e ne le moya wa bo Engenase le bo Edward le bo Ramarumo o no mo palamisa terene na keke a ono a khutla hape a re a Roma Raymond bona Roma Raymond a le hole tsanene kwa a sione a tletse Gauteng ha ona la le moya o mo thiba mama jwale basebeletsi ba meya ba bangata ka ntle ka moo fela molaetsa ke ratang ho fetisa o mo fela ho meya eno e feletswe ke nako. Matla a meya a fedile. Batho bona ba tla shwa o ntso thwa kapa ba nahana ba tla tsosa meya feletswe ke nako. Generation ena ya ma 2000 e take over. Le motsana kaofela ho tloha bo ma 1900 batho ba phela ka meya. Ha re na ditholwana tse re di bonang naheng ena ya bo rona ya Afrika Borwa, empa re a claim hore re matla tumeng haholo ena ya meya.
ho botlohe batho ditjhaba dinaheng tsa bo bona ba tlo re nkela mo ba re ntse re tshwere matla a yona mena. Ha re amohile le jwetsitse ka re pholoso se kereke ya bazalwane, pholoso ha se ntho ya ba kgethwa, pholoso ke o amohela Yeso jwalo ka morena wa bophelo ba hao, mme o tsebe melao le melawana le dipehelo ha o so amohetse pholoso hore na o tshwanetse o phele ka tsela e jwang. Jwale o tla bona mohao, mme o tla phela, o tla hlola meleko. Ha re memeng moya o hana, ke a leboha bana ba mo, re ya dikgethong tse ding tsa dintho ke tla di tjhetjhisa bana ba Modimo bohle ba dumelang ba kena di-campaign-ing le rona ka mokgwa ona wa rona wa SARCO. Ha re etseng jwalo le kgwedi fela e re saletse. Jwale mananeo ho tloha beke e tlang ke tloha notla tla hafola bane jwale ke tshwanetse ho campaign-a. Platform ena ke yona fela ke nang le matla na yona, ke yona fela e tla re thusa hore re campaign ka yona. Beke tse 4 ke nako e nyane haholo, mosebetsi wa rona o mongata ka mora dikgetho. Jwale kopo ya ka ke ya hore bohle ba dumelang hore ba lokela hore re nke karolo dikgethong, kopo ya ka ke hore le re thuse ha sa efankgedi ho bana ba Modimo ba tla utlwa hore ba lokela hore ba kgethe mokga ona wa SARCO ka di-29 tsa Mmesa. Mme re tlatla re le tsebisa hobane ha re yo di-province kaofela, re tlatla re le tsebisa hore mo re leng siyo le kgethe batho bafeng be leng hore le bona ba tla be ba le siyo national. Ho na le ba teng fela di-province. Jwale mo e bang re le siyo, re entse maqhama hore ba tla fana ka di-ex tsa bona re vote, mme le rona ra bua le balatedi ba rona hore bakeng kapa province-eng e itseng re kopa le voutele mokga o itseng ha re fihla di-province, hobane nationally le di-regioneng mona re teng, re tla re voutela, empa provincially re tla le jwetsa hore mo re leng siyo kgethang mokga o itseng o re entseng maqhama le ona, le ona o tla re voutela mo e bang o le siyo. Jwale ke a leboha bana ba Modimo ka mabaka anono. Ha re yeng dikgethong, thusetsang ho campaign-a ha Sanyefankgedi ya mokga wa SARCO o etellwang pele ke Princess Dipuo hore ro kgethe ka di-29. Ke tla nne ke kene beke le beke ho le fepela ditaba, empa ke tla tiisa haholo ka di-campaigning ka mona hore re sheba hore na re haellwa kae, re bona hore na ba kgonang ho ka re thusa ba etse jwalo. Ha re boneng hape beke tlang, ke a leboha.